Ciao my dear aspiring professional profitable trader. I'm Almighty. Today it's uh, Friday, June 26, 2020. Let me show you the profitable trade I took during the pre-opening of Pitusa session of today. Exactly 5 uh, minutes before. Why my friend? Because you see here the 1 minute Pitusa session chart. We are below the VWAP of electronic session. This is the VWAP, this red dot, dotted line. And we are below the midpoint of cruiser session. In the 5-minute footprint shot, you can see two big selling balances here. So this is a, an idea for intuition to go short. Because uh, I will show later why. Market security my order must stop loss is structural just above the midpoint of overnight session. And uh, as you can see, we are just below the WWAP, that is that is on the downside. My target is just on tick above this uh, Uh, acceleration long, where the market started to rally. And, uh, as you can see in the 30-minute footprint chart, uh, we are entering on an inside dynamic candle bar, that is a fake inside long bar, with my target just below the stop losses of all these week-long traders. So, this is the market profile at the opening. Yesterday we got a day that went lower the previous day because session low, and then market reentered re the range and then went even higher with two distribution one here and one here failing to put out the uh, the high of two days ago of the previous day sorry in the asia session market broke above the previous session high but in the london session market failed to break above the london session the, the asia session high so this was a sign of weakness in the market and uh, as you can see market opening is opening and after the a week rally market is going straight to take the stop losses just below this 30 minute inside long candle as you can see market is going straight to take my target and uh, went even lower and uh, after my exit as you can see market bounce violently so this was a good intuition to go long and i took with this profitable trade on this friday six hundred twenty five dollars. My friend, if you really want to trade like I do or even better in future stock and option markets, then write your story now and send your story at the link below this video. Ciao my friend and see you on Monday. Have a great weekend.